Al fin logramos poner en funcionamiento la presa. Recordarás cómo fue destruida en el último ataque de Sargon. Pero ahora que tú estás entre nosotros, Svet, no creo que Sargon se atreva a regresar. Quisiera creer lo mismo que tú, pero no olvides que fui un esclavo del planeta. Sé lo cruel que puede ser Sargon. Jamás se da por vencido. Es cierto, Sargon es incansable. Pero tú fuiste miembro de la fuerza. Usted está agradecido. Y yo se lo agradezco, capitán. Como oficial de la Alianza Galáctica, es mi obligación ayudar. Haré todo lo que sea necesario para mantener la paz. ¿Qué más podemos pedir? Vaya, Ben, supongo que has llegado a ese oficial. Sin duda extrañarás pilotear a León Azul. Pero si hubieras abandonado al planeta Pollux, seguro extrañarías más a alguien. ¡Bando! Príncipe Bando, por favor. Tu hermana salvó mi vida cuando estuve en el planeta maldito y siempre estaré agradecido por eso. Ah, no me digas que lo único que sientes es gratitud. Pues no dudo de tu palabra, Sven, pero tampoco dejo de preguntarme por qué te sonrojas cada vez que hablas con ella. Vas allá, Bando. Sven es un piloto muy importante y él no se sonroja. Él tal vez no, pero sin duda tú sí. Bueno, pues es la verdad, Romer. Además está muy claro. ¿Qué cosa? Estás enamorada, pero Sven no lo ve porque solo es un piloto. ¡Ya basta! Él tiene razón, Rommel. No tengo nada que ofrecerte. Yo soy un don nadie. Y tú vienes de una familia real muy poderosa. Claro que algún día, cuando Sargon sea derrotado, tal vez podamos hablar de amor. Una palabra más, solo me alegro de que sea Ben y no Sargon quien está aquí.